Johano vecidis, cae denove malfermis la curtenoi al rugia mateno. Tiu granda, malrapidmova formo estis moviĝanta malsupren, ne rekte al lia domo, sed al grenkampo, je mejlo for, estis kion konkludis la registaraj esploristoj. Ĝi estis tie dum ĉirkaŭ 2 semajnoj. Kio koncernas Johanon, li kutimiĝis al ĉio ĉi. La ruĝa ĉielo, kiu tiutage estis klara kaj sen nebulo, la formo kaj precize kio okazis al homoj, kiam la formo venis. Ili prirabis kaj tumultis, tial ke ili pensis ke ĉi tio estas la fino de la mondo. Tamen ili malmulte sciis, nenio vere okazis. Ĉio estis tipe la sama, malgraŭ la grandega formo ŝvebanta el la abismo, konata kiel kosmo. Johano prenis sian tason da kafo kaj sidiĝis por spekti la televidilon. Hodiaŭa novaĵo: kio okazos kiam la giganta strukturo tuŝos la teron? Televidilo fariĝis enuiga. Ĉiuj novaĵoj estis pri la ŝanĝoj la ĉielo kaj la formo. Johano neniam ŝatis la bluan koloron ĉiaokaze. Li pensis ke la ŝanĝiĝo estis interesa. Johano ŝanĝis la kanalon al Sezamo Strato por rapida nostalgio. Bedaŭrinde hodiaŭ la sama reludo estis ludanta ree kaj ree, kiel hieraŭ kaj antaŭhieraŭ. La epizodo trakti morton. Neniu plu rigardis la helan flankon de la aferoj. Ĉio fariĝis tiel malsana. Johano fine legis la hieraŭan gazeton kaj dormis. La procezo de la vivo de Johano estis tia dum 2 monatoj, kaj ĝi estis ankoraŭ pli proksima. Veredire, ĝi estis 20 futojn en la aero. Johano povis vidi ke tiu formo estis mano venanta de la kosmo. Johano lasis tuj elsendi fluon en sia televidilo, montrantan la manon. Johano kaptis sian bieron por malfacila momento, kaj glutis 6 botelojn en la daŭro de 1 horo. Johano ridis kun frenezo kaj braveco farita el timo. Prenu min nun, Dio! Mi estas preta! Kaj la mano estis pli proksima. Kaj Johano ankoraŭ ploris. Poste, Johano dormis. Johano vekiĝis matene. Post ebria, li kuris al sia necesejo kaj vomis. Johano viŝis sian buŝon kaj rigardis la televidilon. Kial vi ne prenis min? Johano kriis. La mano ekmisformiĝintas. Ĝi montris al la tero. La mano ŝajnis tute subite zorgema. Respondu al mi, vi damnito! La mano ankoraŭ almontris per sia longiforma fingro, kaj la mano estis ankoraŭ pli proksima. La sekvan matenon, Johano vidis la fingron. Ĝi estis 3 futojn for de la tero, laŭ la ĵurnalistoj. Johano bezonis telefoni sian patrinon. Johano prenis la poŝtelefonon kaj diskis la nombron de sia patrino. La poŝtelefono sonoris kaj sonoris. Halo? Panjo? Jes, karulo. Ĉu vi bonfartas? Ĉu la... Mi bonfartas, panjo. Mi nur volis telefoni vin kaj diri ke mi amas vin multe kaj ke vi mankas al mi kaj ke mi deziras vidi vin. Estas bone, karulo. Ni iros al la ĉielo se ni mortos. Panjo, ni ne mortos, mi scias tion. Mi nur scias. Mi amas vin, Johano. Panjo, ne pendigu, ne... La tono kiun la poŝtelefono faris post la pendigo
sonis kvazau de nenia finidius. Ne! Johanna urgetis la poŝtelefonon trans la ĉambro. Li sidiĝis sur sian seĝon kaj ploris. Li sentis ke la fino venas. Johanna rigardis la televidilon, nun silentan. La fingro estis tuŝonta la kampon. Jes, ĝi estis tie. Ĝi estis... La mano retiriĝis. Ĝi kompletigis sian laboron. La tero estis repopulita ankoraŭfoje.